'S e An Taistealach le Iain Fionnlagh MacLeòid an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. 'S e leabhar sci-fi a th' ann, agus tha an Taistealach a' siubhal air soitheach fànais a' feuchainn ri planaid ùr a lorg, is i a' teicheadh às a' phlanaid aice fhèin, a chaidh a mhilleadh le truailleadh na h-àrainneachd. Anns an t-soitheach aice, tha a h-uile rud air an cur ri feum airson an cultar aice agus an rèis aice a chur air bhonn a-rithist. Agus tha i a' lorg planaid ùr, agus feumaidh i faighinn a-mach an toiseach an e àite sàbhailte a th' ann. Anns a' chriomag a tha seo, tha sinn a' faighinn a-mach nach eil e cunnartach, agus gu bheil an t-uisge a tha sa mhuir sàbhailte gu leòr. Bha inneal agam a bheireadh fiosrachadh ceimigeach dhomh, agus chaidh mi sìos chun na mara. Chuir mi boinneag sàil air agus rinn mi a-mach gun robh e sàbhailte gu leòr. Thug mi m' aodach gu lèir dhìom agus choisich mi dhan a' mhuir. Cha robh, cho fad 's a bha cuimhne agam, rud eile cho milis nam bheatha. Bha an t-uisge blàth, làn salainn, aotrom agus làn solais. Bha mi beò agus bha teans agam. A' tilleadh bhon tràigh bha mi dòigheil. Bha mi air àite a lorg far an robh fiodh airson bàta a thogail aon latha, agus gu leòr àiteachan airson a bhith ri creachadh. Bha mi air èisg bheaga fhaicinn a' snàmh timcheall nan casan agam anns an uisge, agus far an robh èisg bheaga, bhiodh èisg mhòra. Agus cha robh beothach cunnartach air nochdadh anns a' bhad. Bha fhios gun robh gu leòr dhiubh an sin ann, ach bha mi an dòchas gum biodh a cheart uiread de dh'eagal orrasan. Ach a' coiseachd air ais chun an t-soithich, chunnaic mi rud a thug orm clisgeadh. Anns a' ghainmhich, dìreach aig oir na tràghad, bha làrach-coise. Uill, tha e follaiseach nach eil an Taistealach leatha fhèin. Nach do thachair an aon rud ann an Robinson Crusoe, 's e làrach-coise a tha e a' faicinn anns a' ghainmhich. Ach co-dhiù, anns an leabhar seo, tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach cò an fheadhainn eile a tha air a' phlanaid seo còmhla ris an Taistealach, a bheil iad càirdeil, a bheil iad cunnartach, agus a bheil iad coltach rithe ann an dòigh sam bith, agus dè thachras nuair a choinnicheas iad ri càch a chèile. Chan eil mi dol a ràdh cus mun an leabhar seo, tha mi dol a dh'fhàgail agaibh ma tha sibh dèidheil air sci-fi, tha mi cinnteach gun còrd seo ribh. Tha seo bhon t-sreath Lasag, is mar sin 's e leabhar goirid a th' ann, chì thu cho tana 's a tha e. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an leabhar seo gu math freagarrach do leughadairean òga, agus cuideachd do dh'inbhich no do dhuine sam bith a tha dèidheil air deagh leabhar sci-fi no deagh leabhar Gàidhlig. Ma tha sibh air a leughadh 's ma tha barail agaibh, bu mhath leam sin a chluinntinn, agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.